tunggu dulu itu. Tes. Horas medita saluhutna. Huria nahihan longan di bagasan Yesus Kristus. Narpungu dohita nuang di bagasan joroon. Patupahon parsobota sadarion ima pesta. Perningotan ni hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Obartu natar surati. Dibahinin na do. Nunga manaik ibana tu gijang. Ditabaddo natar hurung. Dilehod do sileon-lehon na tuakka jolma. Ibana naktuati. Las ido nama naik tu gijang. Nisa luhut banua gijang. Asa digohi sasude. Manaik do debata mardonga parulop-ulopon. Jahoba mardongan suara ni sarune. Alani i di bagasan olop-olop hibulma rohatta mamuji ibana. Tapuji ma tuhatta maredde mahita sabuke de nomor 10 ayat sada sahat ayat tul.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbedia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga didok Jahuba madok tuhakku. Hudul maho di syamukon. Paimahu hubahen akka musung sidigi-digiun ni patmu. Merongoma bangsom rosian lomona di ari parporangan marpahean habadiaun. Songon nabur sian apuan ni ados torang. Rodo tuho poranganmu akan na uposo. Nunga pola marwari Jahuba. Jala indang tagamon sol-solanna rohana. Say hodo malim rodi saliling nilaling na manghuton horong ni milkis yadek. Say tibul madirim ale debata tu atas ni langit. Hamuliaonmu tu sadok tanoon. Haleluya. Yang mahita. Oleh Tuhan Yesus Kristus anak na tumibuli nong manaik tu banua gijang jala hudul tu siamu ni debata saya suruh mato dimpar badia tu rohanami asa ibana tok tong mengajari rohanami lehon tu hami perhalado na burju tu hatam pergugui mana sida asa tok tong diradoti nasida ulonna jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibulsi. Asa tung rarat rajonmu di hasianganon. Paima sudah musuh peak ditor ni patmu. Saya pamonang mahami saluhutna. Manaluho dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ay hodo na mangulu dohot na manggonggomi. Rap dohot amai dohot to di perbedia. Amen. Tapuji matu hatta marinde mahita sabuku deta nomor 636 ayat 1 ayat 2. Tangion hamuma patit ini bata sadarion ima sabuku Markus bidu 10 ayat 15. Sonom ma hatana. Jadi ninna ma madok nasida. Lau ma hamu tu lihat portibion. Jami tahun hamu ma berita na uli tu nasa nati noppa kulangi selai. Jadi ninna ma madok nasida. Lau ma hamu tu lihat portibion. Jami tahun hamuma berita na uli tu nasa nati noppa ima sahatna atong rap mangidu gugu mahita tu debata laho mangulahon na hobar tu patik nai rak mahita mandok ali Tuhan debata saya pergugui maham mangulahon na hobar tu patik ni amin tapuji ma tuhata marede mahita sabuku edeta nomor 100 ayat 5 sahat ayat 6.
Motima dosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Oleh Tuhan debata pergogo na suatu dosan jala amanami. Uju kami do guarmu na bediai. Ala na tergogo do kami marningut dosa nami. Saya merasini roh mahomi dah kami on. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma alani kami. Namate jalan na hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon kami. Asiro hamdi kami. Saya patok tong mahami. Saya patok tong madi kami. Roha hamulateon tuho. Di perbadia pangapul dina marsak roha pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami romaho mangingani kami asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha saya unang tulak kami saya tangihon mahami ho ale debata ama anak dohot to di perbadia amen. Tabigima hata baga-baga taringat hasan di dosa. ICB manguluhon akan na pinilit ni debata. ICB mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debata do na mamitori. Iso do madabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do nang mate. Alay indah holani nang mulak mangulu do. Jala disiamun ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji matu hatta, mari demahita sebuket deta nomor onom rasul lalu ayat sada dohot ayat 2. Marasa panso harami
Ima hatani debata trupuk epistel di pesta perningung tani hari hana naik ni Tuhan Yesus sederion iman adiene sian pasalmen bidono pulalu ayat walu sahat tu ayat sapulusia marsikat sori mahita majahasa sonoma hatana ale debata uju di uluhon ho bangsom uju mangalak kaho di bagasan halonganan i sela. Udan lomoni roha do di panguseon ho ale debata jala di pergugui hodo perjabaranmu na heal i. Martikting matuhani jadi torop situtuma akka buru-buru sibuan barita naulik. Molo mangulon hamu di holang-holang niakka perduaan marsinondang mahamu songon habung ni darapati na dilapis dohot perak jala marsere na gorsindo hole na sida. Dolok ni debatado dolok basan gok akka pusu do dolok basa i. Maribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga nina sida do Tuhan i hira sinai di bagasan habadiau. Ima sahatna mertua do akan atu mangihum hatani debata jala naupiopsa. Amen. Cor Gracia.
Tapuji matu hatta marede mahita sebukit deta nomor 457 ayat 4 dohot ayat 6. Tidak kon maha porsiauta, tidak kon nidong asa porsiau di sadok portibion rak mahita mandok. Ido ama pergugu na suatu dosa, natumo palangi dohotan. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasadai, iman tubuh nis Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang suhabuan. Ido tu hatta, natu mau na bernit, di pangumuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru, dung ditanom, na mulak na mangolu do di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pergugo na sutudusani, di sima ibana, mengumi halak na mangolu do nama. Au porsea dito di perbadia, jala adok sada huria nabadia, huria atau pan halap Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai naman doh, mulak mengulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan naso rasuda, amin. Tapuji matu hatta marede mahita sabuku deta nomor 730 ayat 1 dohot udutna uhut papungu pilihan. Tuhan
yang mahita. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras marihita di bagasan hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus nama naik ibana tuban wagijang jala nagabe jamita tuhita di bagasan partikyanon. Ima natar surat di ulau ni apostel bidusada mamuk kami sen ayat onom sahatu ayat 10 sada. Tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songoni nang akama namin apo sobulong nama dohoti live streaming di bagasan partikyanon hujahon ma tuhita. Las disukun akana punguima ibana akanin nama pajongjongon muma saunari ali Tuhan harajauni di Israel alainin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taonna manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalon muna do hagugoon ni todi parbadia na songgop tu hamu gabe sitidangik kumahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria saat rodi ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarhicat ma ibana di panok noti nasida dungi di holipi obunima ibana siat jolo ni matani nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tugijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang akka nama dok o hamu halak Galilea hama say jongjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi na tarhicat sial labung muna tubanwa gijangi narodo ibana sogot songon nanida muna ibana lao dopak banua gijangi disido anggo sahatna hurian itu hata namar pungudo hita di bagacoroon ima name mestahon ari parningotan hananaik ni tuhata Yesus Kristus molo taparohau do tutu sian piga-piga pesta parningotan di huriata ba memang boido honon hera ari hananaik komma songon na di anak tirikan alani ala memang molo ari Natal hita bayan songonim nama luar biasa ni ramena hita mabongoti gereja molo mames tahun Jumat Agung kita songoni nama bonggala jala ramena hita laho mames tahun Jumat Agung maraduta sewa kursi alai molo ari hana naik tu banwa gijang Yesus Kristus sasitongna odo dasorni ha Kristenota sada ala memang sangat menentukan doari hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu bagasan ni haporsiauta atong molo songonido HP tempat yang sangat sentral do di bagasan haporsiauta ari kenaikan Tuhan Yesus Kristus
Ado sasitong na lapatan ni ari hananaik ni Tuhata Jesus. Naparjolo sahali hananaik ni Tuhata Jesus Kristus tu banua gijang lahu paradehon inganan nai baru dingolu ni naporsea. Ala inganan na taingani si saunarion ima inganan persatokinan. Lau tadi konot tado, lau salpudo akka inganan na taingani di baga satikion. Jala ikoningotot tado, molotung tabangu pe 10 lante jabuta. Taingot ma bahwa itu bukan kekekalan bagi kita. Tuhan sudah mempersiapkan tempat peristirahatan kita yang kekal, dan Tuhan sudah membangun rumah kemah yang baru, yaitu bagi mereka yang percaya kepada Tuhan. Jalan nataingani manang jabu nataingani di bagasa tikion ima tempat sementara. Alan itu didokko di Yohanes 14 ayat 2 1 ayat tului didokdo disi nalao doau mangarade inganan di hamuna. Nalao doau mangarade inganan di hamuna. Lapatanna hananaik ni Tuhan Yesus Kristus gabe jaminan di akana porsea ia kewarga negara ata dada holan di portibion alai molotung pemanaik Tuhata Yesus Kristus ikon ingotot tado laho mempersiapkan kewarga negara ata nai baru ima di surgo tu akka na porsea di Tuhata Yesus Kristus. Memang hamuna kadongan di partikianon di portibio dope hita mangula dope hita beraktivitas dope hita morom dope hita mekel dope hita jalaboy dope hita mangula akka si ulauta di akka ulaun-ulaun na asing. Alay molosian surut haporsiaw ni hala Kristen, ikoningotot tado bahwa ketika Kristus naik ke sorga, dia hendak mempersiapkan kita akahalak na porsia asarap hita dohot ibana di banua gijang. Jala memang arong do tersurati di Kolose 3 ayat 1 nama dok asamolo nong rap hamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamuma akana digijang ai di sido Kristus hudul di siamun ni debata akana digijangima parohau kamu unang ma akka naditanoon. Imana parjolo ahado lapatan ni ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus didoko nakringan hananaik di Tuhata Yesus Kristus tuban wagijang laho mempersiapkan laho paradihon inganan na baru di ngolu ni akka na porsea. Napaduahon ahado sasitong nalapatan ni ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Hananaik ni Tuhata Yesus Kristus ima patuduhon Yesus do anak ni debata jalanunga be digenapi ibana ulaonna di portibion. Nunga be di pasidung ibana ulaonna di portibion. Jala memang hati haing arong do suku-sukun dung hehe Tuhata Yesus Kristus sian namate jala rap dope ibana dot akasisianna saat dorang so manaik Yesus tu
banua gijang. Marsaur do pe Tuhata Yesus Kristus dohot akka sisian nai. Alay arong suku-sukun nama dok ay boasa horoa dang rapak Yesus si saleleng ni leleng na dohot sisian nai laho para raton barita nauli asa godang mamereng jala Porsea na anak ni debatado ibana na Kristus do ibana na Jesus do ibana di tonga-tonga ni haporsiota do di tonga-tonga ni Portibion. Dengan dunia suku-suku ni alay molo soma naik Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang. Bohama ibana boy membuktikan na ibana do suruan ni debata tu Portibion. Alay marhite hananaik ni Tuhata Yesus Kristus membuktikan ia Yesus tuturo ibana anak ni debata jalan na disuruh do ibana rotu Portibion dungi mulak ma ibana tu amanai. Itu benar di Markus 10 ayat 10 sia didokon asa anggo Tuhani dung makata ibana dohot nasida tarhicat ma ibana tu banua gijang lauhudul tu siamun ni debata. Jadi ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu surgo dada pergantian lokasi. Change of place. Dada holan pergantian lokasi manang tempat alay sasitongna ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus ima pergantian keberadaan do ibana sian Portibi na bersifat sementara menuju tu surga tempat keabadian kita, tempat kekekalan kita. Hamuna kadongan sa porsiaon na patuluhon mamusing ahado lapatan ni ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Lapatan ni ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Pabotohon tuhita. Nung ngabe marujung ulaon ni Tuhata Yesus di Portibion. Hananaik ni Yesus tu banua ginjang menghubungkan pelayanan ni Yesus pada masa lalu terhadap pelayanan ni Yesus pada masa kini dan pelayanan ni Yesus pada masa yang akan datang. Didelegasikan di pasal Yesus mak muse ulan pakobasion nai tus akasisiana nang tuhita di partikianon. Di pasal Yesus ulaon parbarita naulioni tu hita aka naporsea. Dileo tu hita gogo, dileo tu hita sahala, dileo tu hita wibawa asa porsea halak di aka kesaksiata, manang di aka panidangyota, manang di aka parbarita nauliotai. Molo tahati dakon pe Yesus Kristus. Molo tabaritahon pe Yesus tuhala na asing. Dada holan hamaloota na mangula dising. Alai huasoni to di porbadia ido na mangula di rohani jolma. Jala to di porbadia do na boy mabahen halak gabe porsea. So tung tapikiring molo adong jolma manang nasian sudut ni akka ugamo-ugamo na asing
Molo saya taparrohado di medsos ya donang sudah berkeyakinan Kristen. Sia donang nunga be Kristen ibana jalan nunga ditinggalhon be ugamona na lama ini. Molo saya sering tabereng YouTube, manang na sering taparrohon Facebook. So contoh nate taboto do so contoh na salah artis na marguar si Asmiranda kan? Ido kan? Taboto do markaruduk kinado ibana kan? Ido taya manginang? Mula ditotok kamu akan sinetron siapa sih yang tidak mengenal si Asmiranda? Mula tuk persiape ibana di bagasan tikion alani barita nauli sotung tapi kiri jala tahapor siai di bagasan di bagasan ngulut tahun alani padita ido ubain nagabe porsiai bukan. Memang benar kita yang memberitakan Injil terhadap dia alai koningotot tado bahwa na mangula do todi porbadia tu akka jolma naso majakon Kristus dope di bagasan nguluna. Artinya songon dinamit doi naboi mamutar roha batu manang songon dinamo na menghasilkan arus listrik naboi mamutar masinna alani idileo todi idot tuhita huaso semangat pikiran jala di lo Tuhan itu tuhita gogo marhite todi porbadian asa gabe sitidangi Kristus hita di tonga-tonga ni portibion. Hamunak kadongan sa porsyam lasido na tabereng nakiningan di bagasan turpukon boy do honota bahwa Kristus datang ke tengah-tengah dunia ini bukanlah menjadi pemimpin kerajaan dunia. Lausido nakiningan na tabereng gobaran ni akasisiani bahwa mereka masih memahami bahwa kehadiran Kristus pada saat itu setelah Yesus sudah bangkit jalan nunga musing marsaor adorak soma naik tuban wagijang anggo di rohani akasisiani bahwa Yesus mau membawa kerajaan dunia. Lapatan anak kiringan mulo tajaha mulai san ayat 61 ayat pitui boy dohonota bahwa si seani gagal paham do nasida taringot panadaw ni nasida tu bagasan Yesus Kristus. Gagal paham. Dang di boto nasida ise do tu hatta Yesus Kristus. Saya dietong nasida do bahwa molo ro tu hatta Yesus Kristus molo nunga hehe ibana sian tanomani bahwa adong do pe di pikiran ni rohani akasisiani adong sada agenda kekuasaan. Ya, adong sada agenda lapatanna adong dope dipikiri rohani akasisiani molonungan no presiden Jesuson aman non gabe wakilla bagabe sada magabe menteri-menterina. Adong dope di rohani nasida kekuasaan yang bersifat duniawi. Lapatanna munak kadongan bahwa kedatangan Kristus ke tengah-tengah dunia ini bukan mau membawakan kerajaan duniawi, tetapi kedatangan daripada Kristus ke tengah-tengah dunia ini dia hendak menghadirkan kerajaan surgawi bagi orang yang percaya kepadanya. Anggo harajauni Tuhan Yesus Kristus ima harajauni banua gijang nagok hasitongan nagok hadameon jala naso ido naso dia tusi akka sisiani
Saya dipikiri do nang manggulut harajau ni nasida di hapartogion ni Jesus. Gudang dua kana masa songoni masay bahat, masay gudang. Bahkan di tonga-tonga ni pamaretat tapi di baga sa tikyon, so tikina do pesa sitong na mencalonkan bursa siapa yang menjadi presiden 2024. Alay mo lo taparruhaon di televisi nunga marak be akay si maanon nagabe calon-calon presiden na manggatihon Bapak Jokowi di tahun 2024. Nung adong settingan. Jala nung adong marite settingan ni molo jadi awan non presiden, bahoman non wakilhu, bahoman non nagabe kabinet tumanang menteri-menteriku. Atar songoni ma pemahaman ni akasisiani. Gagal paham do nasida manada. Isedo Jesus i. Alanido hamunak kadongan sa porsyaw nang hitape di baga sa tikyon di tonga-tonga ni huria pe sotung tapik kiri na mga luluy hasangapon portibi hita di tonga-tonga ni huriai molotung pe di pahudul hita gabe akaparhalado ni huria manang naaka dirijen pe hita, manang nagabe organis pe hita, manang nagabe song leader pe hita, manang nagabe aka pangula di sedik pe hita, so tung taanggapi laho mga lului hasangapon portipi. Alay na mangula ulaw ni Jesus dohita dising. Alanido hamunak kadongan. Arong dosa da tugas na yang dipasa Jesus tu hita. Adorak somanaik ibana tu banua gitjang ima. Gabe si tidang ini Kristus ma hita dilihat portibion. Adola patan na gabe si tidang ini Kristus hita dilihat portibion. Lapatan na borhat mengaliati jalaman alpui batas-batas sosiologis budaya bangso dohot geografis molo didokon padohan gabe sitidangik kuma hamu di Jerusalem ninna berarti namar lapata doing hati dakon ma Jesus di lingkungan nau met isarana dijabu manang di tonga-tonga ni keluarga. Diajak arihana naikod dohita engkau adalah saksiku. Hati dakoma Tuhan Yesus di nama naik ibana tu banua gijang. Parjolo di doko Yesus dakiringan diluat Judea di luar Jerusalem ninna namar lapata dui hati dakoma Kristusi di lingkungan na met ima marhite jabuta manang marhite keluargata hati dakoma Kristusi di luar Judea namar lapata dui lingkungan na bidang hati dakon Kristusi di lingkungan na bidang di tonga-tonga ni huta di tonga-tonga ni luat, di tonga-tonga ni masyarakat. Lapatana panidangyo ni dipukasya jabu, dipukasyan keluarga, dungi tulingkungan na bidang saat rodi lihat portibion. Unang mamitor tapuka ulaun panidangyo taing. Tu halak na asing hape keluarga ta abolong nagudangan dosongonin bari tahu kamu ma
Barita nauli marhite Matius 20 lalu ayat 10 sia 1:20. Molo taparrohau ni go dotong hala Kristen na gagal paham disi. Ala didokon lau mahamu tu lihat portibion ninna. Gagal paham na sila berarti ko borhak do HP merbarita nauli. Betul, iko borhak do hita merbarita nauli. Alay sotong gagal paham hita mangatusi. Gabe taatusi borhat mahita contohna merbarita nauli tu pulau Enggano manang tu pulau Kalimantan manang tu pulau-pulau nadong diriwaan hape tading keluarga ta. Itu yang gagal paham. Ya, gabe so tahu ba si be keluarga ta, gabe so tahu ba si be amata, gabe so tahu ba si be nanginata, gabe so tahu ba si nang akayana kota holan lau hita merbarita nauli tu pulau Enggano, tu pulau Kalimantan, pulau Sulawesi, bahkan lau hita tu Hong Kong, lau hita tu Cina merbarita nauli holan ala di doko Yesus marhite Matius 20 lalu ayat 10 sia 1:20. Gagal paham do hita di siamang inang. Alena pasti molo di doko engkau adalah saksiku. Hati dako kamu mau dilihat portibion naeng dohonon nadisi cumolo majolo keluarga no meti tajamitai baru pemuseng borhat mahita tu luat nau bidang narong di huta baru borhat mahita museng tu luat nau bidang baru borhat mahita museng tu lihat portibion asaunang marisuang poda nata jalo i marhite na makatidakon Kristus hita di tonga-tonga ni portibion. Makatidakko Jesus tu saluhu jolma di tanoon paretai merlaku satu tikyon pai marotu hatta Jesus padua haliho. Jadi mamaritaon barita nauli ido tugas di huria. Jala ido tugas ni hala Kristen marsada-sada ganup. Jala tarjodo hita gabe siti dangini Kristus. Manang gabe jemaat misioner. Jemaat misioner lapatanna papatarhon barita nauli tunahumali yang hita marhite ngolu siapari manang mamaritahon Kristus do Tuhan. Jala molo didok dak kiningan mamaritahon barita nauli dada pola ikon sude hita borhat tu si pelebegu. Arong do napa borhat tonisian lembaga-lembaga huria na mangula di sini. Jadi kalau dikatakan bahwa penginjilan itu ada dua, yaitu penginjilan secara internal diri ta, keluarga ta. Imana didokonna penginjilan secara internal, jalan apa dua ima penginjilan secara eksternal, imana digorana anak kiningan bahwa gereja diutus untuk memberitakan Injil ke tengah-tengah dunia yang belum mengenal Kristus secara mendalam. Jala marite penginjilani nang disuruh do hita songon siuton Kristus hita tahati dakon ma Kristusi marhite ngolu siapari. Songo dia do makati dakon Kristus marhite ngolu siapari. Molo parkarejo di kantor duhita tahati dakkom ma Kristusi marhite parangeta nadenggan. Molo nagabe guru dohita, molo nagabe tentara dohita, molo nagabe pengusaha dohita, manang naahape ulauta di bagasa tikyon. Tabaritahon ma Kristusi marhite parangeta, marhite sikapta, marhite pamangata, dohot aka marhite
pambahenata asa manay tu akarohani jolma bahwa tabaritahon Kristusi tutonga-tonga ni naso manada Kristus dobe. Ulan si ganu pari pakyat tagabe sarana penginjilan. Jalarangi ko say manyo Bibil dohot madjaha Bibil mamaritahon barita nauli. Alay marhite pakatayon, marhite pangulaon, dohot marhite sikap ni halak Kristen manang sikap ta di bagasan tikyon, ikondo papatarota Kristusi di tonga-tonga ni ngolu ni nasida. Hamunak kadongan molo tapai hutiu nak kiningan di ayat 10 sada diturpukon di dokdo disi buasa sailalap hamu jongjong mamerengi do pak gijang namarlapata doi unak sailongang be hamu unang sailalap be hamu makatai Yesus na tarhicating porhatma ulama ulaonmu ulama tohonanmu hobasima Tuhani. Lapatan na hamunak kadongan boy dohonota bahwa sikap ni halak Kristen di Portibion ikut dosongon sikap ni tukang parkir di kendaraan nani ramotan naing. Molo tukang parkir amuna kamang do tamuna kenang ramot do ibana menjaga kendaraan na pinasat tu ibana nangpe dang artanaing. Aladang dirajumi tukang parkiri artanaing aka kendarani dang haboratan ibana. Molo tungpe dibuat kendaraani sian tempat parkiring. Lapatanay ko songonido hita na porsia di Kristus maradopon Portibion. Molo taramoti Portibion doho denggan alay kuradido hita paluahon moloro pajuon ni tuhatai di hita. Lapatan na nakiringan marhite ayat 10 sadai buasa say lalap hamu jongjong mamerengi dopak gijang na marlapatat dewi asa unang say lalap hita di hatonggion ni Portibion. Di suatu saat nanti pada akhirnya saluhut na naadong di ngolu ni jolmai buaton ni debatadoi jala tadi konot tadui haduan. Atong beca dileo debatado pe tiki tuhita marhide ari hananai ni Tuhatta Yesus Kristus hati dakkom ma Yesus di bagasan ngulum ay ido ulaon parbarita nauliota di tonga-tonga ni Portibion jala unang olo hita say dilalapi hatong gion ni Portibion. Alay say tatabay ma artata marhite harta rohani ima parsidohot hita makatidakon Kristus naung manaiki tu banua gijang jalagabe saksi-saksi duta-duta gabe dohot mahita makatidakon Kristusido Tuhan nagabe haluauta. Amen. Martangyang mahita. Di paringotan ari hananaikmu tuban wagijang ali Tuhan diajari hodo hami marhite 3 poin di bagasa tikyon ali Tuhan. Di ari hananaikon diajari hodo hami hananaikmu naing parade inganan nay baru di hami.
Jala hana naik napaduahon marhiti ari hana naikmu naing mangaradi ulaon di hami ima ulaon parbarita naulion marhite parange nami. Jala na ari hana naikmu diajari horo hami asagabe saksi Kristus di tonga-tonga ni Portibion. Besa dilakoro petik kitu hami ali Tuhan. Hupakke hami mangulunamion menjadi duta-duta Kristus. Alani ali Tuhan pakai mahami. Dada se koborhat hami ali Tuhan di bagasan ulawan perbarita naulioni ikoborhat kami tu pulau Kalimantan. Koborhat kami tu sadok Portibion. Ala diajari horo kami marhite parange nami, marhite tindakan nami, marhite pakatayon nami. Gabe pasahaton barita nauli mahami tu akka dongan nami jolma. Asa marhite kami gabe porsea nasida. Ali Tuhan di bagasa tikyon hutangnya ko kami do akaruas nami ali Tuhan na sorap do pedohot hami di bagasa tikyon molo alani parsahito do ali Tuhan say pamalum ma nasida alay molo alani akaulaon do ali Tuhan say pahehe marohani ruas ni huriam asa tu ari-ari na nang ro boy rap marsaur nasida rap dohot hami di parmingguan manang na marhite live streaming pe ali Tuhan. Say pasu-pasu maulon ni akaruas ni huriam. Jalat satu homa nang parnguluan ni nasida. Asa homa na toktong mian di rohanami ganug. Hupuji jala pasangapay maho di bagasa Jesus Kristus martangga kami tuho. Amen. Maride mahita sen buku edo 457 hut mahita papungo pelean na paduahon. Parsuruan hurian itu hatta nungata patupa persaurata marhite parsobauta
Di pesta paringotan ari hananaik ni Tuhan Yesus, di paborhat-hatana dohita sadarion nama dok, gabe sitidang ni Kristus mahita tu sadok portibion. Alay manang pigya na madjakon ibana, tusido dilehon huaso, asa gabi anak ni debata na sida, akana porsia di gowarna. Tay dehon bukwede onom ayat 4. Alay na madok na si tongdo au tu hamu, uli muna duing, ialaw au, ay out solaw au, dang naropangodiyaw ning, manopot hamu. Alay anggolaw au, surok kun dot ibana tu hamu. Tong mai maro rohanari di Jesus ibana ruano iagano inogus rodomu setu hatai songonodo didok Tuhani, bahinok kudo sogot namonangi rap dohot au, huddul dihabang sakki, songon au namonangi, jala huddul rap dohot damang di habang sanay, tatanyakon ma peliat tatu debata. Ale debata manamin na di banwa gicang, horo haroran ni saluhut, silelo na ringgandot na sauli basa na mauliutos. Hupasat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebe wap nausus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim, asalam tadami godang ni silolon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gicang nahudul di siamun ni debata. Hasangapon dot hamuliaon ma di horo di saleleng ni leleng na. Namarlas ni roha duhami nuaing ala nong monakko. Jala di pabaki debataho gabe raja di atas ni saluhut. Halongangad do sude dalanmu. Ay di patutorho di rim tutoro ni saluhut. Alay gabe tumiboho siyan sa sude. Jala maruli gohar. Asalopit saluhut uli ni tot. Laho marsobbatuho jalaganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naong diukap hoda la tubanwa gijang gabe situan imalipo namangodio kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringana do pedihasyanganon pay mamarpungo hami tulabungmu say pasaut ma bagabagam tu akasuruanmu. Leot tu nasida sahala dot hagogoon sian banua gijang asa marmulia guarmu di portibion. Saya jari ma akapartohonan di huriam asa hobar tulomo ni roham akka aturan pamicangon dohot panugunoguon nani aturhon nasida di huriam. Say gonggomi jala paretai mahuriam di tanobata kona salam rarat jala monang huriaming. Leon hapistaran sian banua gijang tu akai duk nami tu akapadita guru bibel fro diakones evangelis dot tu akasitua asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajanmu di bagasan roha nami. Asa marhiras ni roha hami mangoloi dohot mangihut toko. Pahot maroha nami tuho asa huatidakon hami mangolu manang matepe hami hodo Tuhan nami. Say payan mahatamdo dame di huriam asa huingot hami dada hasyanganon inganan nami alay di banua gicang di labung mido. Say ramoti mana manggonggomi hami do raja do suruan na pinabakit na. Leo tunasida hapistara sian banua gijang dohot uduk ni roha. Asa dohot nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masalut parpunguan ni hala Kristen. Say homa dongan nasida jupa marpungu di gareja di parsikolaan nang pedi bagas nabe. Say lamlokangi siya kami dosa do sude napasorato kami di hasyanganon asalam malungok kami paimahon harorom mangalap hami tulabungmi. Amen aliaman namin na di banua gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajanmu say saut malomo ni roham di banua tungon song na di banua gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa namin songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahamisian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata mulak mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaurma damena tu todim. Amin.
dihita saluna.